Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan. Bize yenilgiyi öğretemeyeceksin. Ekrem İmamoğlu olmadan seçime gireceksiniz. Ben bir makama değil, zorlu bir mücadeleye adayım. Tek derdim ve hayalim bu iktidarın yerle bir ettiği devlet yapısını, ekonomiyi, demokrasiyi, hukuku, eğitimi, sağlığı sizlerle birlikte inşa etmek. Benim bütün gücüm sizden geliyor. Bana güç vermeye hazır mısınız? Benim bütün cesaretim sizden geliyor. Cesaret vermeye hazır mısınız? Devletin efendisidir. Millet büyüktür. Millet büyüktür. Gerçekleri dile getiren, iktidarı uyarıp eleştiren herkes zulüm altındadır. Millet iradesini temsil eden muhalif siyasi parti yöneticileri, hatta genel başkanları, belediye başkanları, yerel yöneticileri, belediye çalışanları zulüm altındadır. Bu zulmü yapanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne boyun eğdirerek millete de boyun eğdiriyoruz diye düşünüyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi zulmün değil, yalnızca ve yalnızca milletin iradesi karşısında boyun eğer. İstediğimiz ne biliyor musunuz? Bu ülkenin bütün cumhuriyetçileri, bütün demokratları, bütün yurtseverleri, Atatürk sevdalıları adım adım birleşip bütünleşecek ve hep birlikte Türkiye'yi o güzel, o aydınlık sabaha hep birlikte kavuşturacağız. Bu zalim, bu kendi haddini bilmeyen, millete zulmeden, iktidardan kurtulduğumuz sabahı, o anı hatırlayın. Özgürlüğün, eşitliğin, dayanışmanın bir güneş gibi bütün Türkiye'yi sardığı sabahı hatırlayın. İçimizi ısıtmaya başladığı o sabahı bir düşünün. O sabah seçim kazanmanın değil, milletçe birliğimizi ve geleceğimizi diğerine düşman, terörist muamelesi yapmayacağı, herkesin kardeşçe yaşayacağı bir ülkeye uyanacağız. Herkesin düşüncesini özgür bir şekilde dile getirdiği bu ülkeye uyanacağız. Kimsenin kökenine, inancına, cinsiyetine, yaşam tarzına bakmadan insanı insan olduğu için seveceğiz. Bu toprakların bize öğrettiği terbiyeyle hareket edeceğiz. Büyük bir azim, büyük bir inanç ve kararlılıkla, sizden aldığımız cesaretle, milletimizle olan yoldaşlığımızla, kol kola oluşumuzla yola çıktık. Asla vazgeçmeyeceğiz ve göreceksiniz bu memleketin dilediği ne varsa, istediği ne varsa bizlerle beraber gelecek. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Şart olsun ki nefes aldığım sürece, sesin çıktığı sürece adaletsizliğe, zalimliğe direnirim. Hak yemem, hakkımı da yedirmem. Milletimin hakkını da yedirmem. Böyle biline. Biz demokrasi için, adalet için, özgür ve güzel bir Türkiye için millet iradesine sahip çıkıyor Bayburt buluşmamıza. Hoş geldiniz Bayburt'un yiğit insanları. Müziği kısalım. Sevgili dostlar, elim bir kaza sonucu aramızdan ayrılan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyre'ye Allah'tan rahmet diliyoruz.
ailesine, sevenlerine ve tüm Manisalı hemşerilerimize bir kez daha başsağlığı diliyoruz. Sevgili Bayburtlular, eski sanayi önünden başlayan gençlik kortejimiz, Gençlik Kolları Genel Başkanımız Cem Aydın'ın öncülüğünde alana giriş yapmıştır. Hoş geldiniz Mustafa Kemal'imizin kurucusu, yol göstericimiz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşlarıyla tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Kıymetli Bayburtlular, tutuklu belediye başkanlarımızı yanınızda istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu yanınızda istiyor musunuz? İstiyor musunuz? İstiyor musunuz? Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hep beraber, ya hep beraber. Sevgili Bayburtlular, demokrasimize kastedenlere geçit verecek misiniz? Geçit verecek misiniz? Saldırılara boyun eğecek misiniz? Zulme boyun eğecek misiniz? Milletin iradesini yok sayanlara ilk sandıkta bir tokat atacak mısınız? Atacak mısınız? Her şey müziği kısalım. Hemen sahnenin sol tarafına ambulans, sağlık görevlisi. Hemen otobüsün ön tarafına sağlık görevlisi rica ediyoruz. Hemen otobüsün sol tarafına görevli arkadaşlarımız da yardımcı olsun. Bayburt'tan tüm Türkiye'ye bir ışık olalım mı? Bir ışık olalım mı? Daha güçlü inletin burayı. Bir ışık olalım mı? Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin nişanesi olan
ay yıldızlı Türk bayraklarımız, her şey, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hep beraber, ya hep beraber. Dinsiz şeytanlardan olmayacağız diyen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ı davet ediyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize teşekkür ediyor. Çok güzel olacak her şey, çok güzel olacak her şey, çok güzel olacak. Merhaba Bayburt. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Size Cumhuriyetimizin başkentinden hepinize sevgi dolu selamlar getirdim. Sevgili Bayburtlular, bugün neden buradayız? Kısaca bahsetmek istiyorum. Demokrasi istiyoruz, hukuk istiyoruz. Demokrasinin, hukukun olmadığı yerde ekmek de olmaz. Türkiye'deki siyaset maalesef çok gergin gidiyor. Oysa etrafımızdaki savaşları da gördüğümüz zaman birlik, beraberlik içerisinde olmamız gereken bir zamandayız. Siyaset asla bizi ayırmamalı. Siyaset bir zenginlik, fikirlerin zenginliği olmalı. Bölünme amacı yaptığımız hizmetlerle Ankara halkı bizleri ödüllendirdi. %51 olan oyumuzu %61'e, 3 olan belediye sayımızı da 16'ya çıkarttı. Buradaki en büyük etken, hükümetin bizleri adlandırırken belediye meclisindeki azınlık olmamız nedeniyle topal ördek olarak adlandırılması ve hizmetlerimizin birçoğunun engellenmesiydi. Belediye başkanlarının birçoğu benim odama dahi gelmedi. İlçeleri için bir şey istemediler. Ancak Ankara halkı onları cezalandırdı ve hiçbirisi seçimi kazanamadı. Şu anda siyaset sahnesinde yoklar. Bunu neden söylüyorum? Eğer bu şekilde belediyelerimize yapılan hücumlar devam ederse, Türk milleti yarın sandığa gittiği zaman bu engellemeleri yapanlara, bu haksızlıkları, adaletsizlikleri yapanlara sandıkta çok büyük bir ders verecektir. Buna kalbim kadar inanıyorum. Sevgili Bayburtlular, sadece sosyal belediyecilik değil, üretken belediyecilik de yaptık. Siz burada tarımla hayvancılıkta geçiniyorsunuz. Biz daha önceki dönemde sadece kırsal kalkınma desteği denince sadece ve sadece ziraat odalarına birer tane traktör vermişler. Biz şu anda 30 bin üzerindeki çiftçiyle birebir görüşüyoruz. Onlara ücretsiz tohum yardımı, fide yardımı, gübre, mazot yardımı yapıyoruz ki onlar üretsin, bizi Hansa George'a yarın mahkum etmesin diye. Evet, hükümet henüz yapmadı. Biliyorsunuz Türkiye'nin birçok yerinde don oldu. 6500 çiftçiye şu anda dondan dolayı gördüğü zararı telafi etmek için yardımcı oluyoruz. Bakın en son yaptığımız çalışmalardan birisi şu. İçinizde çok emekli vardır. Eczaneye, doktora gittiğiniz zaman katkı payı isterler değil mi? Şu anda Ankara'da hiçbir eczane bizden sosyal yardım alanlardan katkı payı istemiyor. Tamamını Ankara Büyükşehir Belediyesi ödüyor. Yani cebinde parası yok diye ilacı alamamazlık yapamıyor. Şimdi varmak istediğim sonuç şu, değerli Bayburtlular. Şimdi yeni seçilen belediye başkanlarımızdaki başarı oranı şu anda %58. Bunu görünce daha önce 11 olan belediye sayısı 14'e çıkıp birçok il belediye başkanlarımızla buraya tekrar gelip sizleri selamlamak, İnşallah hep birlikte güzel günlerde buluşmak üzere hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a çok teşekkür ediyorum. Sevgili Bayburtlular, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun mektubunu okumak üzere bizleri bu güzel kalabalıkla buluşturan Cumhuriyet... Bayburt, bugün ne kadar güzelsin Bayburt. 14 yıl sonra Sayın Genel Başkanımızın Özgür Özel'in katılımlarıyla miting değil, eylem yapıyoruz. Halkıyız, meydanlardayız. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hemşerilerimize Silivri zindanlarından gönderdiği mektubudur. Çoruh'un onurlu insanları, Kop Dağı'nın yiğit çocukları, yüce dağlar arasındaki Yeşilova, yüce gönüllü, yüce karakterli, halkın şehri Bayburt. Sizlere kilometrelerce uzakta haksızlığa ve hukuksuzluğa hapsedildiğim Silivri zindanlarından sesleniyorum. Trabzonlu kardeşiniz olarak Bayburt'u iyi bilirim. Bayburt halkı ıssızlığın ve tenhalığın ne demek olduğunu bilir. Soğuk havanın, uzaklığın, ihmal edilmenin ne demek olduğunu bilir. Mezalim görmüş bir şehirdir. Zulmü bilir ama diz çökmez. Haklarını kazanmak için gerektiğinde mücadele vermiş bir kenttir. Mücadeleyi de bilir. Bu sebeple beni çok iyi anlayacağınızı, uzaklarda bir hapishane hücresinde sizlere duygularını yazan kardeşinizi bağrınıza basacağınızı da biliyorum. Bizi siyaset yapmaktan, milletin sesine ses olmaktan men etmeye çalışıyorlar kardeşlerim. Benim ve mesai arkadaşlarımın suçsuz, günahsız yere tutsak edildiğimizi tüm Türkiye biliyor. Amaçları bizim halka hizmet etmemizi engellemek, bu millet için siyaset yapmaktan uzak tutmak, ama bunu başaramayacaklarını milletin akın akın meydanlara koşarak iradesine sahip çıkmasıyla gördüler. O yüzden her gün zulümlerini artırıyorlar. Onlar bugün zalimler zümresine atlarını yazdırıyorlar. Bunu biz yapmıyoruz. Kendi kendilerini bu hallere düşürdüler. Ellerine yüzlerine bulaştırdıkları ekonomi, mutfakta boş kalan tencereler, istediğine vurmak için sopaya dönüştürülmüş hukuk sistemi, kadim kurumlarımızı ve değerlerimizi çürüttüler. Bile isteye milli iradeyi hiçe sayarak bu canım ülkeyi sadece kendileri ve yandaşları için yaşanılabilir, diğer herkesin sıkıntı çektiği bir hale getirdiler. Yetmedi. Koltuklarını kaybetmek korkusu ile titreyerek karşılarına dikilen herkese ceza yağdırmaya başladılar. Onlar zalim oldular, bizler mazlum. Onlara zalimlik çok yakıştı. Biz ise onlar gibi zalim olmaktansa mazlum olmayı tercih ederiz. Yüzyıllardır bu şehrin yalnızlığına tanıklık eden Bayburt Kalesi şahittir ki Bayburt halkı devletini sever, devletine itaat eder. Fakat Bayburt halkı da ister ki devlet adil olsun, hakkaniyetli olsun. Bugün geldiğimiz noktada saygınlığını ve güvenilirliğini yitirmiş, 1000 yıllık devlet geleneğine baş aşağı etmiş, devletin içi boşalmış
bir iktidar eliyle sizlerin güvenliğini sarsıldığını çok iyi biliyoruz. Merak etmeyin kardeşlerim. Güvendiğimiz, sırtımızı yasladığımız devlet geleneğimizi birlikte yeniden inşa edeceğiz. Yeniden devlet müddet diyeceğiz. Evet, müddet diyeceğiz. Yeniden birlik olmayı öğreneceğiz. Onlar zulümlerini artırdıkça biz yeniden dirileceğiz. Meydan meydan çoğalacağız. Bu dirilişte yanımızda olursanız bu yolculuk çok güzel olacak. Siz varsanız her şey çok güzel olacak. Her şey Bayburt'ta çok güzel olacak. Her şey çok teşekkür ediyorum. Müthişsin Bayburt. Müthişsin Bayburt. Çok teşekkür ediyoruz Bayburt İl Başkanımız Haktan Yücel'e. Sevgili Bayburtlular, Bayburt'un yiğit insanları, sizleri çok ama çok daha fazla bekletmeden şimdi ben buraya huzurlarınıza gücünü milletten alan Türkiye'nin kararlı ve cesur lideri Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'i davet ediyorum. Türkiye İttifakı'nın mimarı Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sabahın hala sahibi var, bitecek bu zulüm gelip durma. Yan yana olanlar kızlar. Canım Bayburt, güzel Bayburt, tarihi kadim, doğası zengin, insanı yiğit Bayburt. Hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Anadolu'ya gelen, Türkleri bağrına basan, Çoruh Nehri'nin kıyısında yeşeren Dede Korkut diyarına, Bebörek'in yurduna selam olsun. Bayburt'un yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan güzel insanlarına selam olsun. Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan tarihi İpek yoluna, Evliya Çelebi'nin zengin yurt dediği güzel Bayburt'a, Bayburt'un eli öpülesi analarına, babalarına, dedelerine, gencecik evlatlarına selam olsun. Hoş geldiniz. Bayburt, Rus işgaline direnen, bir asır önce direnen KOP savunmasında bu vatan için kanını verenlerin, canını verenlerin, zulmü gören, zulme teslim olmayanların, ateşten geçen, yanan ama teslim olmayanların, direnişin, haysiyet mücadelesinin kenti Bayburt, selam olsun sana. Bugün Bayburt'a sizlerle kucaklaşmaya, buraya koşmaya geldiğimizde bir takım ezberlerin, bir takım haksız söylemlerin yerle bir olmasını ümit ediyordum. Yazdılar, çizdiler. Efendim, gezi oldu, gezi bir tek Bayburt'ta olmadı dediler. Hasta mı var? Hasta mı var? Hastanın yanındaki elini kaldırsın, geri kalan herkes indirsin. Bir tek hastanın gördük. Oraya bir şey gidiyor. Hayır, sen kaldırma, bak o hastanın yanındaki kaldırsın.
Hadi arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hemen bakalım oraya doğru bak. Hızlı şuraya, sağ tarafa doğru. Bir tek hastanın yanındaki kaldırsın. Bir tek hastanın yanındaki. Şimdi bana diyor ki bir aşağı in ne olur? O şimdi dursunlar. En son bittiğinde bu gençlerin, bu böyle yakışıklıların hepsini otobüsün böyle önüne alalım, bir öpelim onları. Bayburt'a geleceğiz dedik. Gitme Bayburt'a. Oraya gezi gelmedi. Bayburt'a gideceğim diyorum. Gitme Bayburt'a. 19 Mart'tan sonra Bayburt'ta bir şey olmadı. Ben gideceğim Bayburt'a diyorum. Bayburt AK Parti'nin kalesi. Dedim ki bu ezberler bitti. Bu eski siyaset bitti. Bayburt'a gideceğim. Bayburt'a selam vereceğim. Bayburt'la kucaklaşacağım. Bayburt bizi bağrına basacak dedim. Bugün artık öyle siyasi partilerin kalesi, kale siyaseti bitmiştir. Artık Bayburt ne AK Parti'nin, ne Tayyip Bey'in, ne başkasının değil, Bayburt bir bütün olarak bu milletin kalesidir. Bu milletin kalesidir. Artık Bayburt iktidar dostu bir şehir diye değil. Çünkü Bayburt bu iktidara çok dostluk yaptı. Çok destek verdi ama iktidar Bayburt'un ona yaptığı dostluğu Bayburt'a yapmadı. Bunun için artık biz şimdi Bayburt'un sesini duyurmaya Allah'ın izniyle ilk seçimlerden sonra Bayburt'ta yapılmayanı fazlasıyla yapmaya geliyoruz inşallah. Bugün Bayburt, birazdan sorunlarını konuşacağım. Ama jandarmamızın bolca görev yaptığı ve o jandarma ki şehirde görev olması gerektiği zaman polisin de imdadına yetişen o jandarma. Kırsalda var, hapishanede var, köyde var, yaylada var, gece var, gündüz var. Mesai yok, uyku yok, var gücüyle çalışıyor. Bugün o teşkilatın kuruluşunun 186. yıl dönümü ve kahraman jandarma, şehit ver deyince şehidi veren, canını ver deyince canını veren jandarma. Ama günü gelince de 5 kere şark görevine zorlanan jandarma. Astsubayın tazminat sorununun olduğu jandarma. Uzmanının kadro sorununun olduğu jandarma. Özlük hakları sorunuyla her birinin zorluklar yaşadığı o jandarmaya buradan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinden bir selam çakıyorum. Sorunlarınızı biliyoruz, çözmeye geliyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu sabah Bayburt'ta gezerken 3 kardeşim 30-35 yaşlarında dediler ki Genel Başkan, ya bu Bayburt'a öyle birini belediye başkanı gösterin ki hepimiz oy vereceğiz. Dedim ki nasıl olacak bu iş? Diyorlar ki CHP burada güçsüz. Dediler ki biz bıktık artık dön dolaş aynı isimlerden.
birinin aday yapmadığını öbür partinin aday etmesinden, oyları alınıp hizmetin aksamasından 1000 türlü şikayetimiz var. Hem çiftçilik yaparız hem dolmuşçuluk. Hem çiftçilik yaparız hem işçilik yaparız. Yine de geçinemeyiz. Nasıl biri biliyor musun dedi. Dedi nasıl biri olsun? Gibi biri olsun dedi. Üç günü büyük kaldım. Ne hatimler bağışlamışlar, ne hatimler yollamışlar, ne dualar etmişler, ne gözyaşları dökmüşler. Buradan sizin şahsınızda tüm siyasi partilere, önceki cumhurbaşkanlarımız Ahmet Necdet Sezer'e, Abdullah Gül'e ve ferdi için dua eden, üzülen, gözyaşı döken her birinize, herkese Türkiye'de yürekten teşekkür ediyorum. Bayburt'un şahsında hepsinden Allah razı olsun. Biz Ege'de miting yaparken, Trakya'da miting yaparken yağmur yağarsa hep bereketinle geldin dediler. İnşallah bu Bayburt'a Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bereket getireceğiz inşallah. Bereket getireceğiz. 3 genç Bayburtlu arkadaş şunu diyor. Yalnız hiç Bayburt'ta görünmediniz diyor. Örgütümüz var. İl ilçe başkanlarımız var. Bir mücadelemiz var. Ama bizde de kusur var. 14 yıl sonra bir genel başkan geliyor. Uzun süredir miting yok, temas yok. Bundan sonra size söz olsun. Bir gözümüz, bir kulağımız, bir ayağımız Bayburt'ta olacak. Burada Bayburt sporlu kardeşlerim var mı? Bu Bayburt Spor, Gümüşhane Spor eskiden deve dişi gibi takımlardı. Sordum, amatör kümeye düşmüşler. Osmanlı Spor diye bir takımı alıp nerelere getirenler, bazı işleri çok profesyonel yapanlar Bayburt'u amatöre düşürmüşler. Vallahi güçten yana olmak kolay, zengin sevmek kolay, şampiyonları tutmak kolay. Biz bundan sonra Manisa'mızın yanında bir de Bayburt Spor'u tutalım inşallah. Uğradığınız haksızlıkları duydum. Yanınızdayız, arkanızdayız. 25 yıl önce Türkiye'nin nüfusu 67 milyon. Bugün 86 milyon. Neredeyse 20 milyon nüfus arttı 25 yılda. Bayburt'umuzun o gün nüfusu 97 bin, bugün 83 bin. Türkiye büyümüş, Bayburt küçülmüş. Normalde Bayburt'un da 125 bin olması lazımken inmiş 83 bine. 180 bin Bayburtlu İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Kocaeli'nde yaşıyor. Ama Bayburt'ta bir gelecek göremeyen gençler Bayburt'tan buralara göçüyor. Bayburt'ta yatırım yapmak istesen 1001 tane zorlukla karşılaşıyorsun.
Bayburt'un oyunu alanlar iş hizmet etmeye geliyor. Bayburt'u çantacılık gördükleri için Bayburt'u unutuyorlar. Seçim günü yüzünü dönenler seçimden sonra sırtını dönüyorlar Bayburt'a. Baktım, sanayi %2, hizmet sektörü %23, tarım %75. Buna rağmen tarımın alanı 1/5 azalmış, %20 kaybetmiş. Bayburt'ta çiftçinin ortalama yaşı 58'e çıkmış. Genç çiftçilerin 4'ünden 3'ü seneye gözü yolda. Yani Bayburt'ta doğru yatırımlar yapılmayınca gencin karşısında ya tarla ya gurbet kalıyor. Bayburt'u tarlaya ya da gurbete zorlayan bu sisteme inat, Bayburt'a yatırım getirmeye, fabrikalar kurmaya, gençlerimizi bugün yandı. Bayburt'ta kışın yoğun kar ve kalkmayan kardan sonra tohumlar çürüdü. Zararın telafisi lazım. Destek lazım. Kredi borçlarının kapatılması lazım. Meclisinde sesini duyuracak. Sadece Bayburt'un değil, ülkenin tamamı büyük sıkıntılar içinde. Söz, karar millette olması gerekirken 23 yıldır AK Parti seçimleri kazanmış, biz de ona saygı duymuş, muhalefet görevi yapmışken bir parti oldular. Cumhuriyet Halk Partisi 47 yıl sonra birinci parti oldu. Bizim 47 yıl gösterdiğimiz anlayışı, 47 yıl gösterdiğimiz sabrı, 47 yıl genel seçimlerinden beri birinci parti olan partimiz, oy sıralamasında bütün anketlerde en yakın rakibinin 7 puan önündedir. Ama iktidar buna saygı duymak yerine saldırmaktadır. Şimdi arkasında milletin desteği olmayanlar sandıktan kaçarak Türkiye'yi vesayetle, baskıyla yönetmeye çalıştıkları için ekonomiye de çok zarar veren bir meşruiyet kriziyle karşı karşıyayız. Bu krizi aşamayınca milletin kararıyla inatlaşan iktidar yasama, yürütme ve yargıyı şahsileştirmiş, egemenliği altına almış, talimata bağlamış ve Türkiye'ye büyük bir kurumsal çöküş yaşatmaktadır. Sadece bir kişinin, bir grubun, bir partinin, bir grup yöneticisinin onay verdiği ama milletin asla hoş görmediği bir sürecin içindeyiz.
Çünkü onlar kendilerini, geleceklerini düşünürken Bayburtluyu, milleti düşün. Üç çeyrek. Diğer taraftan emekliler en düşük emekli maaşı. Malum biz en düşük emekli maaşının asgari ücret olmasını savunuyoruz ama 14.500 lira veriyorlar. AK Parti gelmeden önce en düşük emekli maaşı 8 asgari ücret. Şimdi en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın, şimdi 2 çeyrek altın alıyor. Emekliler AK Parti'nin yaptığını görmek lazım. Nasıl her zamda cebinizden biraz alarak nasıl sizi bugünkü hesapla o beğenmedikleri Ecevit'in, Bahçeli'nin birlikte koalisyon yaptıkları dönemde o çok eleştirdikleri Bülent Ecevit'in ama bu durumu asgari ücretli hak ediyor mu? O zaman seçimden önce asgari ücrete 4 kere yılda zam yapacağım deyip bir kuruş zam yapmayanlara, emekliyi artık açlığa, sefalete mahkum edenlere karşı Temmuz ayında ya o ara zammı asgari ücretli için, emekli için de seyyanen zammı alacağız ya da bu büyük mücadeleyi meydan taşıyacağız. Bursa'da başladık. O toplanmazlar, gelmezler deyip de gelip ta Recep Tayyip Erdoğan bulvarına kadar doldurduğunuz bu meydandan duyması gereken herkes duysun. Ara zam hakkımız söke söke alırız. Ara zam hakkımız söke söke alırız. Ara zam hakkımız söke söke alırız. Bayburt bugün bir tarih yazıyor. Bayburt'ta emekliler ve emekçiler omuz omuza ara zammı almanın, söke söke almanın, bir şekilde almanın mücadelesini veriyorlar. Hepinizi kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir de kamu işçileri var, kamu işçileri. Kamu işçilerinin 350 bin tanesi 350 bini 6 aydır bekliyor. 250 bini de 3 aydır bekliyor. Sendikaları Türk İş ve Hak İş 27 Şubat'ta tekliflerini sundu. Bugüne kadar sustular. 2 haftadır hep birlikte dile getiriyoruz. Dediler ki gerçek enflasyona göre değil, hedef enflasyona göre zam vereceğiz. Değerli Bayburtlular, enflasyon gerçekte biliyorsunuz geçen sene %100'dü, bu senede %80 hesaplıyor ENAK. Geçen sene 100 lira olan mal bu sene 180 liraysa enflasyon %80'dir. Ama TÜİK, ne demek TÜİK?
TÜİK, Tayyip Bey'i üzmeyen istatistik kurumu. Kimi üzüyor? Emekliyi üzüyor, asgari ücretli üzüyor, şimdi de kamu işçisini üzecek. Ne yaptılar geçen sene hatırlayalım. Gerçek enflasyon %80. TÜİK 45 dedi. 45'i bile vermediler. %30 verip %15 herkesin cebinden çaldılar. Şimdi de kamu işçisine enflasyon TÜİK'e göre 35 iken ilk 6 ay 16, ikinci 6 ay 8 vereceğiz diyorlar. Sendikada demiş ki bu yaz hareketli geçecek. Vallahi zaman zaman sendikaları eleştirdiğimiz oldu. Ama işçi sendikaları çıkıp direneceğiz, meydanlardayız, mücadele edeceğiz diyorsa arkanızdayız, arkanızdayız, arkanızdayız. Bayburt'tan bir söz alalım. Bir söz alalım. Kamu işçisi için, emekli için, emekçi için kim yollara düşerse, kim meydanlara koşarsa, kim eyleme çıkarsa sonuna kadar arkasında durmaya var mıyız? Var mıyız? İşte bu sesi Bayburt'tan duyun. Kocaeli Gebze'den değil, Bursa'dan değil, Bayburt'tan sesleniyoruz işçi sınıfına. Kaya gibi arkandayız. Kaya gibi arkandayız. Tabii mağdurlar sadece emekli, asgari ücretli, kamu işçisi değil. Büyük bir kurumsal çöküşün içindeyiz. Türkiye'de son 10 yılın en yüksek işsizlik rakamları açıklandı. İşsiz olan, iş aramaktan yılan, iş aramaya bile çıkamayan bütün kesimleri hesaplayınca TÜİK %33 işsizlik buldu. Geniş tabanlı işsizlik. Bu gençlerde %38, kadınlarda %40. Son 10 yılın en yüksek rakamı var. Hepiniz biliyorsunuz. Geçen sene 3,2 milyondu. 4,7 milyona çıktı ev gençleri. Ne demek ev genci? Ne okulda, ne işte, ne eğitimde, ne istihdamda. Maalesef sobanın dibinde, anasının dizinin dibinde. Ev genci 4,7 milyon. Bu gençler bunu hak etmiyorlar. Bu gençler bu haksızlığı hak etmiyorlar. O yüzden işsizlik sorununu çözmek diğer tüm sorunlar kadar kritiktir, önemlidir. 1,5 milyon atanmayan öğretmenimiz var. Staj ve çıraklık mağdurları var. Ve özellikle KHK mağdurları var. Adam 17-25 Aralık'tan önce etle tırnaktık. Hep beraberdik. Bankasını ben açtım. Dershanesine ben gittim. Ne istedilerse verdim. Hiç geri çevirmedim diyor. Gariban memurun çocuğu burslu olarak dershaneye gitmiş, hayatını karartıyor. Ya da bir iftira geliyor, mahkemeden dönüyor, memuru iade etmiyor. Yargılanıyor, beraat ediyor ama birilerinin zihninde beraat edemiyor. KHK mağdurlarını da, atanmayan öğretmeni de, staj ve çıraklık mağdurlarını da, Türkiye'nin dört bir tarafındaki tüm mağdurları da büyük bir dayanışma duygusuyla biz sahipleniyoruz. Halk Partisi sahipleniyor. Ülkesine, vatanına, milletine ihanet edenden, altındaki tankı üstüne sürenden,
F-16 ile meclis bombalayandan asla bahsetmiyoruz. Onlar cezalarını sonuna kadar çeksinler. Ama sen bu bankaya kira yatır, sen bu bursa al, sen bu sıkıntı içinde şuraya gel deyip de mağdur edilen kardeşlerime söylüyorum. Bir daha kimsenin böyle peşine takılmamak lazım. Bu ülkede peşine takılınacak iki tane bu topraklarda yolundan, izinden gidilecek iki Mustafa var. Bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa, bir de bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Allah kimseyi ne Peygamberimizin izinden ne Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden ayırmasın. Onun dışındaki bütün yollar batıldır. Bütün yollar. Yağmur başladı. Doluya çevirdi. Dedim korktum. Bayburtlular buraya kadar geldi ama dağılır mı diye. Doluda bile dağılmayan Bayburt'a helal olsun, selam olsun. Ülkemizin çevresi yangın yeri. Rusya-Ukrayna savaşı sürüyor. Suriye'deki istikrarsızlık sürüyor. Filistin'de İsrail'in Gazze'deki, Filistin'deki katliamları sürüyor. Şimdi 50 binden fazla Filistinli, çoğu kadın ve çocuk katledilmişken buna karşı önce Amerika sessiz kaldı, sonra da Trump geldi, iyi oldu dedi resmen. Bunları buralardan ötelere götürelim dedi. Burayı güzel bir sahil kenti yapayım, kumarhane açayım dedi. Birileri Trump'a hiçbir şey demedi. Bu iktidar partisinin İsrail'e kısık sesle, küçük harflerle konuşması, Trump'a karşı ise sus pus olması çok üzücü, çok rahatsız edici, çok endişe verici, çok şüphe çekici bir iştir. Biz 2 gündür İsrail'in İran'a yaptığı saldırıları kınıyoruz. İran'ın misillemeleriyle işin büyümesinden, nükleer sızıntıdan, yanı başımızda yeni bir savaştan endişe ediyoruz. Bunun için başta Sayın Erdoğan'ı sadece İsrail'e laf söyleyerek değil, Trump'a sen buna niye yüz veriyorsun? Niye şımartıyorsun? Niye tepemize bindiriyorsun? Niye Müslüman kanı döküyorsun diye Trump'a karşı bir dik duruş bekliyorum. Trump'a karşı. Biz yarın orada bir Filistin bayrağı sallanıyor. O abimi, o kardeşimizi gösterin. Biz yarın Saadet Partisi'nin davetiyle çok sayıda muhalefet partisi yarın akşamüstü Üsküdar'da toplanıyoruz. Filistin'e sahip çıkıyoruz. İsrail'e meydan okuyoruz. Filistin'le dayanışma gösteriyoruz. Ben bu konuda bütün Türkiye'nin birlikte olması gerektiğini, Filistin meselesinin Türkiye'nin ulusal meselesi, milli meselesi olduğunu hatırlatıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak da herkes şunu bilsin ki 3. Genel Başkanımız Başbakan Bülent Ecevit'le Yaser Arafat'ın ilişkisi neyse bizim Filistin'le olan ilişkimiz odur.
Değerli Bayburtlular, 19 Mart darbesinin üstünden tam 87 gün geçti. Cumhurbaşkanı adayımız 15,5 milyon oyla Cumhurbaşkanı adayı gösterdiğimiz sevgili Ekrem İmamoğlu tam 87 gündür içeride tutuluyor. Bunun için 60 milyar dolar rezerv sattılar. Borsa çöktü. Yabancı yatırımcı kaçtı. Adalete güven dip seviyelerin de altına ulaştı. Biz bu kabustan Türkiye'yi çıkarmak için, bu darbeye teslim olmamak için, esas olanın milli irade olduğunu bir kez daha söylemek için o gündür bugündür önce Saraçhane'de 7 gün 7 gece, sonra Maltepe'de 2,5 milyonla, ardından Samsun'dan yola çıkarak ve tüm Türkiye'yi meydan meydan adım adım gezerek bu haksızlıklara, bu iftiralara karşı direniyoruz. Şunu söyleyelim, bu iftiraların tamamı, örneğin daha ilk gün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden 560 milyar lira çalmışlar dediler. Bunun 6 yıl boyunca İstanbul'un bütçesinin 496 milyar olduğu, bunun %60'ın 70'inin sabit ödemelere gittiği, bütün hizmetlerin buradan yapıldığı, Sayıştay denetiminde bir kuruşun hesabının verilemediği ortaya çıktı. Bir daha konuşmuyorlar. Ama her gün bir yeni yalan, doğrusu çıkınca bir daha susuyorlar. Her gün yeni bir iftira atıyorlar. Masum kadınları evlatlarıyla tehdit ediyorlar. İş adamlarının şirketine çöküp buraya bir imza at, şirketinin başına geç diyorlar. Eğer bu imzayı atarsan evine gidersin. Yoksa 20 yıl yersin diye insanları itirafçılık adı altında iftiraya zorluyorlar. Ama o günden bugüne ne bir kuruş yolsuzluk, ne bir kuruş rüşvet, ne de hesabını veremeyeceğimiz bir tane soru soramadılar. Buradan yiğit Bayburtluların gözünün içine baka baka söylüyorum. Sayın Erdoğan bundan tam 3 ay önce demişti ki 87 gün önce göreceksiniz, bir ay sonra birbirlerinin yüzüne, birbirlerinin gözüne, ailelerinin yüzüne bakamayacaklar. Ben her siyasi görüşten Bayburtlu'nun olduğunu bildiğim bu meydanda Bayburtluların gözünün içine baka baka söylüyorum ki söylenenlerin tamamı iftiradır, iftiradır, iftiradır. Anketler Tayyip Erdoğan'ın atadığı siyasi savcıya inananlar %25. Geri kalan insanlar inanmıyor. Şimdi bilmiyor musunuz? Bayburt'ta AK Parti güçlü, MHP güçlü. Siz de şahitsiniz. Bayburt'ta bu iftiralara inanan var mı? Var mı? Namuslu, şerefli insanlara kara çalmak, aileleriyle uğraşmak, çocuklarıyla tehdit etmek, yıllarca emek biriktirilmiş olan mal varlıklarına çökmek, daha sonra da dediğim gibi iftira at, al buradan çık demek hukuk değildir. Yapılan iş siyaset de değildir. Bunun için buradan Sayın Erdoğan'a bir kez daha büyük bir özgüvenle sesleniyorum ki sen savcına mı güveniyorsun? Ben
arkadaşlarıma güveniyorum. Hadi o zaman iddianameyi hazırlayın. Kanıtları çıkarın. Eden değerli Bayburtlular, bu yörenin bir evladı var. Benim değerli kardeşim Baki Aydöner. Parti meclisi üyemiz. Sizin evlat bizim yoldaş. Genç yaşında bazıları bilmiyor parti meclisini. Parti meclisi bir partinin en üst yöneticisi demek. Genç yaşında oraya kadar yükselmiş. Depremde, selde, afette hep en önde. Görev adamı, vicdan sahibi ve partinin de ülkenin de bayrağını elinden bırakmayan sizin değerli bir evladınız. Onu alıp cezaevine koydular. Baki Aydöner'in önemi şudur ki 1980 darbesinden beri ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yöneticisi cezaevine konmuştur. Yani 80 döneminde 45 yıl önce postallı darbecilerin yaptığını şimdi cübbeli darbeciler yapmaktadır. Buradan hemşeriniz Baki Aydöner'e selam olsun. Kuvvetli alkışlarımızla onu selamlayalım. Diğer yandan bizi bu meydanla buluşturan bir şey için bir özel teşekkür lazım. Bayburtlular nasıl insanlar diye düşününce en yakın tanıdığım Bayburtlu'ya bakıyorsun. Bayburtluların yüreği büyük, zihni açık, hem inancı, itikadı tam, hem de bilime saygısı tam, fevkalade pratik, iyi, dürüst bir siyasetçi tanıyorum. Genel Başkan Yardımcım 31 Mart seçimlerinin zaferinin mimarı Gökhan Zeybek için hepinize teşekkür ediyorum. Böyle hesap yapıyorum, böyle. Genel Başkanım diyor, Kilis geldi, Kütahya geldi, Afyon geldi. Ümit ediyorum bir dahakine böyle yapacak. Bayburt geldi diyecek. Bayburt geldi. Sabah
Otelde bir arkadaş anlattı. Çok aklıma yattı. Biz Manisa'da, Ege'de, Aydın'da, Denizli'de, Muğla'da keşkek deriz. Siz herse diyorsunuz, doğru mu? Diyor ki, başkanım diyor, herse kaynatıyorlar diyor. Herse diyor, iyi niyetle güzel yaparsan iyi olur. Yanlış yaparsan katran olur diyor. Bu diyor 31 Mart'ta bu siz seçimi kazanıp da birileri hazmetmeyince geldiler diyor, bir herse kazanı yaktılar diyor. Altına yalanı kattılar diyor. Altındaki ateş yalan. İçine iftira kattılar diyor. Başına cübbeli bir aşçı getirdiler diyor. Yalanı harlıyor, iftirayı karıştırıyor diyor. Her senin dibi tuttu, katran oldu. Bayburtlu bu yalanı yemez artık diyor. Doğru anlamış mıyım? Şu kadarını söyleyeyim. Bu kadar yağmuru yediniz, ayrılmadınız. Allah sizden razı olsun. Şurada gördüğünüz yiğit evladınız Ekrem İmamoğlu var ya. Ekrem Başkan'ı seviyor muyuz? O Cumhurbaşkanı olunca bu ülkede yoksulluğu bitirecek, gelir adaletini getirecek. Haksızlığı bitirecek, mahkeme adaletini getirecek. Eşitsizliği bitirecek, sosyal adaleti getirecek. İmamoğlu gelecek, köylü yeniden milletin efendisi olacak. İşsizin, emeklinin, emekçinin karnı doyacak. Tüm gençler hayallerini dışarıda değil, Türkiye'de kuracak, Bayburt'ta kuracak. Ve bu toplum artık huzur bulacak. Buradan Cumhurbaşkanı adayımıza bir yürekten alkış alalım. Ekrem Başkan'a, bütün arkadaşlarımıza, tüm yol arkadaşlarımız olarak Mansur Başkanımızla birlikte hep beraber sahip çıkıyoruz. Türkiye sahipsiz değil. Hep beraber bu Türkiye'yi kurtaracağız. Size söz veriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsın Bayburt. İyi ki varsın. İyi ki bu kadar mertsin. Bu kadar ev sahibisin. Bundan sonra Bayburt kardeşliğimizin kalesidir. Bu milletin kalesidir. Hoşça kalın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.